365 News India bangso kelang arat aphan neli ahin pen aphrangsi kardom pajir-iklo. Pini nelitum along chophapon alohi do Karbi Farmer Association mate KFA labangso amaiphu alangli Tinku Ingti. Non alangliphan neli ahin pen kardom pajir-ikponpo. Kardom. Kardom. Pini neli nangliphan labangso chingki chethan chengsi aphrangsi jitu la nangli kacharli mate nangli konatsi mahang kethek ma labangso aphuthak nangli jongjong pen chepachini apor pi-iklo. Kardom, 365 News India media korte atum aphan ta neliphan pini laso opportunity nangpi apot. Si kechengsi neli Volongkom Aji Sangtilangso Terang arong si mahang ketheklo. Lapen ke neli kacharli ke Bokolia Adorsho High School pensi matric abang pass-iklo. Lapen dak pass det pen ke neli Diphu Government College 2002 first year abang dak admission enlo. Lapen ke daksi graduate ta patangpinlo. Dak tangte te ako University Diphu campus alongsi daksi master degree history patang-iklo. Lapen ke Guwahati along ako neli IGNOU pen sitame Master in Social Work, MSW abang tang-iklo. Neli lamu keponlo. Meke lalo. Nanglitum KFA kopi apotsi amahang pathek nangkoklo? Lapen nanglitum Karbi arat aphan laso KFA asong pen kopilo nanglitum kemang dam do? Kechengsi nelitum Karbi Sai Chotiki Asong amahang pathekdet pen, mate 2010 si amahang patheklo. Athe ilitum Karbi Sai Chotiki Asong mate Karbi arat atum sai katiki abang pangkri-o ajoine. Lapen ke sorkar pen ilitum facility hai, mate ilitum aphan nangpale hormu hai, mate hormu pen chenglo ajat facility si ilitum longledet ajoine si ilitum mane pathek nangkoklo. Athe kaprek kaprek adim along sitame ilitum awareness program non ason si pibom vangbomsi pini. To, te arjuponthuji, nangtum KFA amahang pathekdet pen Karbi Anglong arat aphan kopipi klempilo, laso angbong pen kopipilo kechuntang ke? Keme-o alamthe lo nangli karju. Nelitum kedamtang kaprek kaprek ahavar along sitame nelitum penang awareness mate training, mate kaprek kaprek hormu horta material sitame penang ron tekanglo, mate penang awareness pi tekanglo. Laso angbong pen nelitum Karbi Sai Chotiki Asong ahin pen sitame, Central Committee pen chenglok, Branch Committee pen no, ba hadak arat pen chenglok sitame, phinu katiki penang thelo, adang pathelo. Athe phinu katiki ta isi ale kedonei asailo, vanglo. Athe chuning nelitum hectare 2, hectare 3 ba hectare 5 an sose farmers atum tikilo. Sitame pining alanglitum sitame jorbom longbomlo, non ale chelongbomlo labang. Lasi kevang an sitame komane interested a-farmers atum jodi ning hang do pulote nanglitum a-channel maidhom pen sitame nelitum kachoningri kangtung nelitum along nanghumri mo, ajat avar sai sitame nangchedun pu abang. Pura arjuponthupo, nanglitum la KFA asong along jasemet la agriculture, sericulture labangso kaprek kaprek department pen nanglitum along kopine nangkecherapdun do ma lapen laso a-department pen kopipilo ale kelongpon ke? Nelitum ase farmers related department putangte agriculture, sericulture, forest pen chenglok, fishery pen chenglok, veterinary pen chenglok nelitum alanglitum pen isi round table ingnipo lapensi ilitum atok anu mane alanglitum lele adim nelitum anta keseman ke nang kone nangcherapdun tha pusi alanglitum nangchoningri lapen nelitum nangchoningri. Nanglitum la department bikok pen chokche, nanglitum kedam un-e kele un-e adim an ke nelitum hoi, lapen nelitum si program arrange po, alangtum hoi aphansi nelitum ponponlo. Lasi kedamtang veterinary pen sitame itum kaprek kaprek ahavar along sitame vo kepangreng pen chenglok, longhong kepangreng pen chenglok, mate chainong chelong kepangreng pen chenglok awareness pibomlo. Lapen ke alanglitum anta department through di avar sai ta papibomlo. Nelitum asong sengse angko ke lahai facility ke rong arat mane longle. Lasi nelitum akemang ke ansose no pining kipi un ansose moning 2021 ahut ke ansose nelitum kipi masi nelitum bor-i bomlo. Itum niki la non 2020 aningkan labangso a-act mate Farmer Act ipaklangpon. Labangso aphuthak jasemet la Karbi Anglong along penang an asong dolo. Bangso asong atum abangke pini arni langdam pulo tangte doklip asonsi theklong. Lason thakthaksi nanglitum KFA ke jasemet la chotiki arat aphansi panonglo. Bonsita nelitum ketheklong abangke nanglitum ta sapso labangso bill aphuthak cherok tok dodedet asonsi theklong. Mate labangso bill nangli kopi pupo, nanglitum chekroidun pusi puji ma, mate chekroidunde pusi puji? Nelitum abangke ahokpet ke chekroi ta puno, chekroi ta puno. Athe ilitum dak Karbi Sai Chotiki Asong pudet kali, North East along do-an a-farmers atum an pini anisi mate MSP pu ahormu hai di ador pini anta longle pinang dak ke. Lake non det pini pu alam kali, aphrang pen ta. Lasi laso apor abang ke nelitum chedon ta puno, chedonde ta puno, kintu chedon ke chedon nangpo he. Lapen ke nelitum pudam kangtung lapu abang ke je mandi system pu abang ke alanglitum ke mandi system pensi bisi konelo mati di. Sitame ilitum abang ke non antok, North East region an antok hedi mandi system pong ilitum along dak ave. Laso system. Lasi ilitum an ke kanahok ta kedo-i pura kali. Lapen chedondunde pura kali ilitum. Arjupon thuji nanglitum la kevangji aningkan aphan Sai Chotiki arat, Karbi Anglong along kedo Sai Chotiki arat atum aphan kevangji aningkan ahut kopi koson klempiji nanglitum, mane kachesik tangdunlo ma nanglitum ahin pen? Nelitum non ako, nelitum ta isi koson pa action plan pu system do, organization atum ta nelitum mane moning keklem kedam aphan. Lasi nelitum kechengsi jodi COVID-19 jodi ingdang-i, non ko mebomlo pu news jodi methu chedam chevang pame long, non ke farmers atum ta toilong pu tangte nelitum Maharashtra Kolhapur along sitame dak pen a-farmers aphan minimum 30, 40 jon aphan nelitum pon-i po dak. Mane hadak arat, mate hadak farmers atum abang sai katiki abang isi paklang dai mi lapen hadak kecharli dun-i, kecharli aphan nelitum chokentek bo yo kai mata. Lasi alanglitum aphan pon-i aphan nelitum chesik chedang bomlo labang ke. Te arjupon thuji la nanglitum KFA along mate la Karbi Anglong Sai Chotiki arat atum Sericulture Department pen kopi pilo ale kelongji lapen laso along kopi pisi klemdun kenangsotlo rat atum? Mepik a-question non nangli nangkarju. Lasi neli nanglitum a-channel maidhom pen sitame Karbi solangdo arat aphan ta pachini kangtung. Komane interested a-person mane aning kehang abang do putangte nelitum along sitame nanghumri non mate department along humri ta chok. Je department akehoi atum pen nelitum chingvai chingsailo. Je Karbi atum abang ke ingki kepangreng, chovok anchot lapen itum angtan kejori mate commercial aphan itum mathathedet titi. Lasi non abang ke angdeng pathe nang pu abang lo. Athe ingki pangreng pen ta itum reng un pu abang ke. Non jo alangli department atum pen nelitum chingvailo je department atum nangpulo. Nanglitum rong damver. Every atok ano nanglitum isi awareness mate training mate penang distribution nanglitum ron damdam. Laso keron along nanglitum nelitum abang porta isi message pidam tha pusi nangpu. Je komane interested ingki pangreng abang a-farmers, genuine a-farmers atum do putangte nelitum hoi pen all in all adjust sitame nangrapdetpo pu. Non example nangpipo, alanglitum nangthanlo je isi hapre longle free land kedo ilitum along. Free land kedo along jodi alanglitum ingki pangrengji pulote first kechengsi ke alanglitum dak penang pan nangpo. Pan ra kepan ahut ta nopak nangji putangte nelitum si nopak nangpipo. Akejoi pen. Totally mate akejoi. Akejoi. Nopak sitame. Nangpo. Kalang. Pachu nangpo. Kalang, kalang. Nopak pen chenglok. Lapen arong ke-i pulote ku ketak nangkoi. Kalang. Di, ku sitame nelitum akejoi pen nangpipo. Lapen ningje chot kalilo nelitum ke, la ketak chot kali arong sitame nangpipo. Lapen ke arong sitame eder aphi latum thethe. Kethelo pulote kisuman ingki langno atum dodo. Ingki kaheno atum lahai arvo chodet titi. Laso arvo pachoche aphan sitame department through di pen sitame spare machine sitame nangpipo. Pala atum chisak tekang. Lapen ke aingki arong ta longlo, anopak ta longlo, aku ta longlo putangte aingki aso ta akejoi pen sitame nelitum bi genuine a-farmers aphan. Lapen ke chipa ahom tangdet aphi aingki ahom abang market rate pen jodi ador komchet pulote market jor dim ave pulote nelitum department through di ta nangnang-etpo. Itum ke ador ta akimi si pi. Lata nangpulo. Lapen ke alanglitum nangpulo. Laso ahom jodi nemethang chepathari mate la market along jorje putangte kepathari ahormu latum isi a-machine dodo. Ingki kepathari a-machine abang. La sitame neli ahom pen parnai a-machine he. La sitame nelitum pi. Sitame ahok pen sai tiki bag klem bag abang puansi nelitum pi pusi pu. Lapen ke dotholang lastly alanglitum ta ningjelo je alangli jodi ahok pen klem bag atum aphan ke nelitum alanglitum nanghang-ai nangne, nelitum sitame isi grant aid dodo. Lahai pen sitame nelitum masavet sitame financial sitame nelitum rapdunji pusi alanglitum nangpu tekang la. Lason thaksi la agriculture labangso department pen ke kopipi ale pi-unlo rat aphan? Kopilo ale kelong ke? Non penang an adin pen sitame nelitum agriculture pen related apot agriculture pen kisuman bostu nelitum hadak nangpilo. Pai methang kechenam pen ke rong aso aphan pidat dolo. Alanglitum pen so kachili pen chenglok, kunupak pen chenglok, ajat asit sitame bokbok achili pen chenglok, amu pen chenglok, strawberry arong pen chenglok, di non badam amu pen chenglok, motor pen chenglok, ajat sitame ilitum aphan panong ahormu do, phurkhi pen chenglok. Lahai ahormu jodi ahokpet ilitum tiki putangte alanglitum ke kaita nangrap, ako nangrap bom. Lasi ilitum ta non ke bang bang atum ason ilitum katiki bang chihung nangpo pu abang lo. Lapen kelongle ahormu an nelitum aphan nanghumri te nelitum ke-un an ta nelitum kepi aphan ready lo. Anke pini ajon ta penap le neli along abang sitame, penap sitame neli kepi aphan neli ta ready lo. Lasi asai abang si tiki nang pu abang lo. Kachiningri kangtung. La department hoi pen jitu la fishery, mate lang-ok chepangreng. Ilitum kosonsi laso lang-ok pangreng nangji lapen department pen kopi pilo kerap kelong ladak? Chuning January achiklo nelitum Dokmoka lapen Phuloni a branch a committee mate hadak sai chotiki arat aphan sitame Shillong along ok kepangreng isi nithom a training tu ketoi do. Hadak sitame alanglitum charlilong laje fishery ok kepangreng nangji ke. Athe ilitum a Karbi atum ke lake thanthedet sitame lake itum phusar phisar pen sitame ok kepangreng punon, sai tiki, so katiki punon, ajat sitame thek pame. Sitame non ke scientific way pen ilitum charli nangkok, mate kachini nangkok kenangsot. Non pudamji pulote Dillai ason ahavar, Doldoli ason ahavar along, lapen Borlangpher, Langsulet along ason fishery pen sitame monit atum kereng un pu abang ke dak ilitum klangdak. Non edon hem do, laso ahavar, Dillai along sitame hadak arong isi pensi fishery katiki. Mane ekdom fishery si, mane ok si katiki angsi lo. Inut inut si 4 hectare, 5 hectare, mate 10 bigha, 12 bigha, 20 bigha ta dodok, mane hidi si teng-et-et lo, continue fishery ta fishery lo dak. Hadak edon hem do ne amen abang sung lore lo. Sitame dak yearly pen alanglitum income fishery pen sitame 23 lakhs an longlong. Ok kepangreng pen, ok kejor pen longlong. Lasi ilitum kaselet abang kevar nang pu abang lo. Ilitum keklem nang. Non jodi inut a farmers abang ok kejor pen lok jodi 23 lakhs jodi long putangte nangli sakuri klemkle te dai isivet alam lo jo. Chophodunde sakuri klemdun ta doctor engineer ta chophodunde. Putangte te isi fishery ok kepangreng ta isi ale kede un nai asai lo labang ta. Te arju ponthuji, la veterinary department pen sai chotiki arat aphan kopi pilo ale kelong pon ke? Labang ke kemen nai lapen ke itum keklem nai asai tangte lo. Veterinary a department pen ilitum kaprek kaprek avarsai ilitum aphan epanong do, hormu do. Non tangte jo, longhong pangreng pusitame alanglitum along isi a training mate awareness enlo putangte te ilitum penang an alonghong ajat sitame ilitum along mane la alanglitum aphan pen avarsai cho-endun me. Alanglitum nangpu genuine jodi nanglitum longhong kepangreng atum do pulote nelitum department hoi pen alanglitum aphan kerabi aphan nelitum kai mata chesik dingdang. Lapen ke alonghong aso punon, avo aso punon, vokak aso punon, mate chainong sitame hedi kechengsi ke ilitum ase ke kensi kenangsot. Athe ilitum ke mo pen chethan bom ason, phusar phisar adin ahut kechini mate kepangreng aso a-type all method pensi itum tikidun bom mate klemdun bom. Labang ke non abang ke lasi ilitum new technology akimi pen mate non akimi a scientific way pen ilitum pangreng thunang pu abang lo. Non pudammo pulote ilitum along rong malom achainong punon, alonghong punon, abi punon, aso jat angse penang local breed atum angse si. Lahai local breed pen sitame ilitum akethe a-breed si mare AI pu do isi. Jitia latum alonghong achai punon, abi punon isi kegorom pu do latum. Halaso le ilitum jodi AI pidunlo pulote aso jat pen akethe ta selam unlo. Labang ke. Tangte la jasemet Agriculture Department pen sai chotiki arat aphan apor apor Mahindra tractor ba kaprek kaprek tractor keron pon do ba lang kepangse ba machine. Lapen akaprek kaprek ason keron pon ta do do, labangso aphuthak klardak pen ra nelitum la 365 News India kelang arat aphan pachini kate. Lasi keme a-question nangkarju kata. Lasi Agriculture department pen mate nelitum penang adim department pen chingki chingsai pen nelitum aphan isi a-message pidam tha pulo nangpulilo je non tongsekot power tiller company kenangji do pulote market a-rate jodi 1,85,000 a-power tiller pulote 75,000 abangke department through di si subsidy pipo pama. Lasi komatne ning kehang abang dote labang nangchoen dunnon. Lapen ke lang kesan a-machine pu abang 50% subsidy do, market rate 30,000 pulote 50,000 ma longpo. Lapen kaprek kaprek HP, mane 2 HP, 3 HP pu do, mane 5, 6 HP pu ta do. Lahai sitame laso a-rate pen, market rate pen 50% ke discount alanglitum pensi subsidy nangpilo. Nangli KFA klembom pen pini an nangli kopipi charli kanglonglo lapen kopipi rat aphan klem kanglonglo lapen kevangji arni Karbi Anglong arat atum, sai chotiki arat atum kosonsi sai chotiki si kosonsi itum ale kelongji. Lasi labangso aphuthak klardak pen nelitum la Karbi Anglong arat aphan than-ik tha. Neli kechengsi Karbi sai chotiki asong along kelut pen neli methang jongjong ta isi sai katiki do, rong sitame neli sai tiki. Laso sai, laso asong along neli dodle angko ke nelitum longle pherang dokok sitame mane utilize thekthe je hem ke sakuri dokok le hem ke sar atum abangke. Sitame rong atum abangke sakuri dokok lapen longle pherang dokok aphi ta hem ke an cholongle ason dokok titi. Kopi apotlo ma, ilitum aphan ekhat, ekethan mate eja abang labang iphu itum utilize oide titi. Example, nelitum Bangali aphan mate bang keche aso aphan si sok pang pati kiki. Bigha along kono longpo, 5 mun, 6 mun ba 7 mun chena pipi. Penang aso alongle nelitum pipo, nangkele ke masa vet. Lata hem ke sar atum abangke poisa choendet ta dokok titi, lapen bondhok paikas pidet titi. Lasi nelitum mathalo je non kethurmi youth atum abang ilitum ta jodi song sengdet pen jodi ilitum ta sai tiki ke putangte ilitum pen mane ili ta therak meme alam lo, song along dokok pen po. Neli laso asong along kelut pen, kejoin pen nelitum sok tikilo. Laso asok katiki, for example, neli ne methang jongjong si enkoklo, katiki pen yearly nelitum komnai te 400-500 mons per year along nelitum longlo. Lasi sok katiki ke isi a-season chot mate 3 months si paduk nang na. Lasi laso katiki along solangdo Karbi atum, Karbi Anglong arat atum abang ta, mane longle pherang kedo atum aphan ke tikivek nangji pura kachiningri kangtung neli ke. Athe sok katiki ason karam pirthe ke ave pu meme isi lata isi asai. Lasi ladak ale ilitum chepalong nang. Lasi ke-un an ke sok abang longle abang keche aso aphan pipedet nangji, emethang jongjong chobok aphan jodi kejor kali, chobok aphan jodi tiki pulote only 4 bigha an ta chok. Athe nelitum Volongkom Aji to Parokhowa an, hoso area malom per bigha alongsi ilitum minimum 20 to 30 mun longlong. Sok katiki pen 20 mun jodi longlok ba 24, 25 mun jodi longlok putangte 4 bigha along ke ilitum ke 80 plus mun longlong. Lasi bangpho bangthrok kedo a-family atum abangke ningkan isi abangke la 4 bigha ta katiki ta chok. Lasi non abangke ilitum chobok aphan kali, angtan kosonsi itum kejor un-e, export un-e, lahai aphuthak si ilitum target nangji pu neli. La nanglitum a-channel amoithom ajoine pensi kachiningri kangtung solangdo arat aphan. Te kejutsi angdeng akarjulo. Nangli jongjong pen, nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kopine kethan kangni dolang ma? Oh. Neli non kethurmi ove atum aphan ta isi kachiningri kangtung kedo. Alanglitum sitame government pen avarsai kelongle, job hai kelongle pu, lahai pine pena kelongle pusi, contract kelongle pusi alangli matha si ning chepaduk, ning aduk chepipom. Lasi labang ning aduk chepipe ra nelitum Karbi sai chotiki asong along alanglitum pine rong along longle kedo kedo atum si ke-ong itum Karbi atum abangke. Lasi pine katiki ning hang do pulote nelitum along sitame nanghumri non. Nelitum along sitame dragon fruit pen chenglok, phuri athe pen chenglok, kaprek kaprek varieties aklim mate arong mate athe a-seed hai do. Lapen ke alanglitum jodi interested youth atum abang jodi nangthurdun pen, jodi longhong pangrengji, mate vo pangreng pulote alangli nelitum government asakhi atum aphan kachingki chethan do, nelitum aphan pachininon pusi alanglitum nangpu. Lasi lahai avarsai ta nangcho-endun tha pusi neli kachiningri kangtung. Non isi longhong pangreng pulote ilitum rong abangke isi thengpi arong si kokdong titi. Mate kelo phun si ke-ong-ong. Lason lo pulote alonghong ke keso-i a-chances si bisi kelong lapen lo phun abangke kethe thekthe si ke-ong. Lasi isi ahem dolo pulote department through pen sitame mate nelitum nahok pen sitame nelitum asong pen sitame isi kejur kehang pen sitame alanglitum vo aso pen chenglok, vokak aso pen chenglok, mate longhong aso pen chenglok, lahai avarsai abang nelitum kipi aphan ready chesik dingdang. Lasi lahai avarsai ta nonke thurmi youth atum aphan nangcho-endun tha pu abang lo. Angtan kachongdat dam Karbi Riso Ejang atum sitame angtan chongdat damde ra emethang longle phelang do. Dak le sai tiki ra dak ta emethang kereng-i avarsai dak masi do. Athe ilitum la epanong mate Karbi Anglong Autonomous Council along kedotang a-department mate agriculture, sericulture, veterinary, fishery along pen chenglok ilitum aphan panong ahormu hai dopikpik. Lapen ke alanglitum jodi la katiki ahormu mate kepangreng ahormu jodi avedet putangte nelitum Karbi Farmers Association along sitame vangra nanghumri mate nangchethandun pulote nelitum ke-un an ke alanglitum aphan kerabi aphan nelitum chesik ponbomlo. Lasi lahai avarsai amethang jodi choklem ponbom pulote lahai dak helo itum facility kelong nai nai avarsai dak dolo. Lasi alanglitum aphan kachiningri kangtung angtan damde ra nelitum a Karbi Sai Chotiki asong along sitame vang-o, vang nangpo, lasi vang-o. Vangra nelitum along kedo ahormu horta lapen nelitum jakong horang pen chenglok alanglitum aphan sitame kerai aphan nelitum chesik dingdanglo. Pi labangso chingki chethan along abangke lapu-an si kangton-iklo, alangli Ingti Sangho aphan ta choro parpiklo, labangso hong dege vang apot. Choro pon. Lang-ikbom tha, 365 News India. Kardom.